Lagine fijii balonje tati e nder compétition CAN 2024 on Côte d'Ivoire. En fijii matchji tati, en qualifié. No gasa goɗɗo goo ena min ɓay miɗo anndi ñaawoore ballon nden mi tawaaka. Ceerno hiɗa tawaa. Hee, hay si tawii hiɗa partage idée an on, wonde nde balorre ko puyndan. Ɓay Islaam holli nde ko puyndan. Kono Ceerno, si ndontoori maa ndin e ndontoori kawtal ngal nanngondirii sago maa ndi, maa ndi wallinay kaa. Fattun maa kun no ɓuran maa fattun goɗɗo. No wa'i woo, no wa'i, karamokoojo, ko kelɗi woo, ko o ñaawi ballon ñaawoore mun woo, si wi'aama Sili marki, wallaahi si ko Gineenjo weltoto. Si wi'aama Sili markaama, haa goɗɗum maƴay. Ustaas ɓe amen no jannaynoo men ñande goo, ɓe maaki composition on ko ñalaande kaari. Mo yahi ballon fii composition on ko sifre mi waɗanta mo. Ustaas en ɗoo no gelii ɓe, ɗum ko Ustaas Taqiyu Ba, rahimahullahu taala, ɓe faatinoke ɓooyi. Ɓe janna men ko min paykoy muallimul qira'a. Ɓe maaki mo yahi ballon on, ko sifre, ko zéro mi waɗanta mo. Jooni non, ko ɗiɓe Dar Salam, ka leydi Ayjanu, meɗen jannga ɗon ka terrasse maɓɓe, Ustaas Rajja en ɗon no gelii. Meɗen jannga ɗon tun, ɓe wi'i, pir! Tun ɓe ni taw ko honto ndu yaari. Tun goɗɗo ini ko ballon on ngoy, ɓe inni ko ɗum ngoy tigi. Kono continue darsu on. Neeɓataa.